¿Taller mecánico? No. Era la banqueta de la colonia Rinconada de las Torres, en pleno cruce de Privada Rincón de Extremadura. Un tipo muy aplicado desarmaba dos motocicletas como si estuviera en su taller personal, pero en la vía pública. Los policías lo vieron muy entretenido y se acercaron a ver qué show. Y sorpresa, las series de las motos estaban alteradas. ¿Coincidencia? No lo creo. El desmantelador de banquetas fue identificado como Óscar Alberto B.S. de 27 años y claro, terminó detenido por alteración de documentos. Porque si ya vas a hacer algo ilegal, hazlo en plena calle para que te caiga la ley más rápido. Reportó Daniel Cavada para el canal de las Noticias Digital.